Rostomili, posłuchajcie mój wiersz o hrabinie Tonce, dobrej pani z Wielkich Kończyc. Roku pańskiego 1872 we Wiedniu w familii Eugeniusza Bogatego hrabigo, co Larysz się pisał, a ludzie wszędzie moc go szanowali, urodziła się Gabriela, kierą mnie skorzy Fontun mianowali. Jak jeszcze była mało, to matka a foter chnet poumierali, ale w testamencie Kończycki szumny zumek i nie hali. 13 roków u ojca Franciszka Dejma mieszkała, aż się za hrabiego Feliksa von Thun u Hohensteina wydała. Odkąd na Kończyckim zumku z całą służbą zamieszkała, to wszystkim ludziom dokoła radziła, a godnie pomagała. Ba i paniczkom w Czerwonym Krzyżu grejcary dawała, a i szpitol dla dziecek w Cieszynie ufundowała. Bo samotne matki a dziecka przeogromnie wspierała, przychodnie im zrobiła, a czasem sama opatrowała. Ale dycki pomagała więcej sercem, jako grejcarami, tym co robiła, bo ludzi kochała, wspierała dobrymi słowami. Choć była Rakuszanką, to Polskę też w sercu nosiła. Legiony Piłsudskiego, a majora Halera podpożyła. Dzieckom na święta dycki bombony a owoce dawała, bo rokom a głodnym nigdy jodła nie żałowała. Ludzie na hrabinę zaczęli mówić dobro pani, bo wiedzieli, co dla nich robi, tuż ją szanowali. Po wojnie żyła skromnie, w Cieszynie, zumku już nie miała, ale furt jako mogła, ludziom aspoň dobrym słowem pomagała. Jak umrzyła, to ją na kierchu w tysiące odkludzały. Isto wszystkie stromy we Wielkich Kończyc płakały. Dzisiaj się na nas z tego pomnika zaś dziwo, a jeja dobroć, skromność a miłość dycki będzie żywo.